Al-Fatihah. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu hudayah, amma ba'd. Fa inna asdaqal hadis kitabullah wa khairal hadi hadi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa syarrul umur muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Wa minal muhlikat, lan iku setengah saking pira-pira perkara kang ngrusak, al-hasadu yautawi iri hati utawi panasten. Lil muslimin maring wong Islam, wa mahabbatu syarr lan demen gawe Allah li ahadin maring wong suci minhum saking wong-wong Islam, wa itmarul adawati lan nyimpen permusuhan, wal ghusyu lan bawur, wal hiqdu lan unek-unek lahu maring wong Islam, wa qillatur rahmah lan sithik melase bihim kelawan wong-wong Islam, wa syafaqah lan sithik melase alaihi mengatase wong-wong Islam, wa su'idzani lan olone penyono bihim kelawan wong-wong Islam. Wa kullu dzalika mongko tawis kabehane mengkono kabeh iku minas sifatil muhlikati, setengah saking pira-pira sifat kang rusak. Setelah kemarin kita membahas muhlikat atau sifat-sifat yang menghancurkan manusia, menghancurkan diri kita sendiri, yaitu riya, kemudian dilanjutkan nasihat oleh Al-Imam Al-Haddad radhiyallahu ta'ala anhu, wa minal muhlikat al-hasad, dan termasuk dari sesuatu yang merusak manusia, merusak hati manusia, merusak manusia, yaitu hasud. Lil muslimin, terhadap orang Islam, wa mahabbatu syarri ahadin minhum, suka membuat keburukan, berbuat buruk kepada orang-orang Islam, wa idmarul adawah, menyimpan permusuhan, dendam, menyimpan kebencian, menyimpan permusuhan, wal ghasyu, nipu, apa istilahnya, melakukan penipuan untuk melakukan
konspirasi, melakukan apa arane wis kayak gampangnya bujuk nipu nggih, wal haqdulan ngunek-ngunek, menyimpan dendam, waqilatur rahmah sedikit kasih sayangnya, wasyafaqah sedikit welas asihnya terhadap orang Islam, wasu udzon berburuk sangka bihim dengan orang saudara se-Islam. Entah itu hasud, mahabbatus syarr li ahadin minal muslimin, itmarul adawah, wal ghashu wal hiqdu, qillatur rahmah, qillatus syafaqah, suudzan kullu dzalika, semua itu minas sifatil muhlikah, termasuk dari sifat-sifat yang menghancurkan. Maka akan kita bahas apa itu hasud, Pak. Kata Imam Haddad, amal hasadu anapun utawi iri hati, anapun utawi panasten, fahasbuka mongko iku nyukupi ing sira, bihi opo bihi kelawan hasud, apane zaman cacate, wa qabhan lan alani annallah setuhune Allah ta'ala amara iku perintah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil isti'adzah kelawan nyuwun perlindungan min syarril hasidi saking wong kang panasten. Karena kaya oleh amara perintah sapa Allah ing Rasulullah bil isti'adzah kelawan nyuwun perlindungan minasyarri syaitan, min syarri syaitan saking alane setan. Waqala mongko dawuh sapa ta'ala Gusti Allah ta'ala, wa min syarri hasidin idza hasad, wa min syarri hasidin lan saking olone wong-wong kang panasten idza hasada tatkalane panasten sapa hasid. Maka hasud fahasbuka bihi dzamman wa qabhan, maka cukuplah bagimu, mas cukup satu dalil saja sebenarnya tidak perlu banyak-banyak. Sudah cukup keburukannya, sudah cukup cacatnya hasud ini apa? Sudah cukup keburukan hasud ini dengan engkau mengetahui annallahu ta'ala amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil isti'adzah min syarril hasid. Maka cukuplah bagimu keburukan tercelanya hasud, sesungguhnya Allah memerintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil isti'adzah min syarril hasid. Memerintah Rasulullah berlindung dari keburukan orang-orang yang hasud. Kama amarahu bil isti'adzah min syarri syaitan. Seperti juga Allah memerintah Rasulullah berlindung dari keburukan setan. Jadi orang yang hasud dengan setan ini hampir sama. Sama dalam hal apa? Sama dalam hal tidak tampaknya. Orang hasud itu kadang malah ngapiin diri. Orang hasud itu terkadang malah pura-pura baik di depan kita, tapi hendak menghilangkan nikmat dari diri
diri kita. Makanya cukuplah satu ayat ini saja engkau renungkan kenapa Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintah Rasulullah berlindung dari orang-orang yang hasud seperti berlindung dari setan. Makanya nek sampean pengen titi setan, ya jadilah orang yang hasud, karena hasud ini nggak tampak. Tampaknya baik, tampaknya senyum, tapi hatinya menyimpan iri dan dengki. Makanya hati-hati. Sampai baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam diperintah berlindung dari hasud seperti diperintah berlindung dari syaitan. Kenapa? Karena ayat ini penggalan daripada surat Al-Falaq atau surat Mu'awwidzatain dari Falak dan Nas, di mana surat ini turun dalam waktu bersamaan surat An-Nas dan surat Al-Falaq. Jadi ini Imam Jalaluddin dalam tafsirnya, nazalat hadhi surah, surat ini diturunkan wallati ba'daha, dan setelah ini yaitu qul a'udzu birabbin nas, lamma sahara Labid al-Yahudi, ketika berbuat sihir seorang yang bernama Labid, dalam satu riwayat Lubaid al-Asam al-Yahudi dari Bani Zuraiq, mensihir an-Nabiya sallallahu alaihi wasallam, dia mensihir Rasulullah fi watarin bih, di dalam satu ikatan-ikatan, wafi riwayat di dalam satu mayang kurma yang dibentuk seperti busur panah. Di mayang kurma, pohon mayang kurma, paham ora? Bahasa Jawa apa mayang? Manggare kurma, bentuknya seperti busur panah. Di dalamnya, di dalam manggar kurma itu satu riwayat diberi 11 uqdatan, diberi 11 ikatan tali. Nah, mungkin tali itu ini terbuat dari apa? Ijuk terbuat di apa? Hah? Tidak kan wong desa lah. Tali ijuk terbuat di apa? Hah? Dibundeli dan kenceng sing ora iso, yang tidak bisa dilepas. Dalam satu riwayat Ibni Abbas, satu ketika Rasulullah sakit parah secara lahiriah sampai beliau sulit bangun. Lalu Allah memerintah 2 malaikat untuk menjenguknya. Lalu 2 malaikat ini, yang satu di kepala, yang satu di kaki, berbicara, menurutmu sakit apa ini Rasulullah? Kata yang di kaki, sihir ini. Lalu malaikat itu berbincang bahwa siapa pelakunya? Labid. Namanya siapa? Labid. Terkadang dipanggil Lubaid. Lalu di mana tempat sihirnya? Di sumur Darwan. Di Mekah itu setiap sumur diberi nama, Bir Ali, Zamzam, Darwan, Beter. Beter itu juga nama apa? Sumur. Diberi nama. Lalu Rasulullah mendengar percakapan 2 malaikat yang menjenguknya itu. Orang lain nggak melihat. Lalu paginya Rasulullah memanggil sahabat Ammar bin Yasir.
wahai Ammar, tolong kau ke sumur Darwan, dilihat di sana bagaimana. Setelah dilihat, di dalamnya ternyata sumurnya telah berwarna merah seperti darah karena dicelupi oleh mayang kurma sehingga berwarna keruh. Nah, corok ini apa candak prambos, kaya candak pacar nih, seperti terkena pohon pacar, warnanya jadi keruh. Maka diambillah batu itu, kok ada batunya di dalam, diangkat batu itu, muncullah wataren itu seperti bentuk busur panah yang diikat-ikat. Fa'alamahullah bidzalika wa bimahallih fa'uhdirah baina yadai sallallahu alaihi wasallam. Maka Allah pun memberitahu Rasulullah, kata tafsir Jalalain, di mana tempatnya, siapa pelakunya, dan dihadirkan di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu Rasulullah terdiam. Apa yang harus saya lakukan dengan barang ini? Terus diusuli angel, dilepas tali-talinya itu sulit. Jibril turun, wa umira bitta'awudz bisuratain. Maka Rasulullah diperintah berlindung dengan 2 surat. Fakana kullama qara ayatan minha in halat uqdatun. Maka ketika satu ayat dibaca, qul a'udzu birabbil falaq, lepas sendiri katanya, padahal mau diuculi Ammar bin Yasir itu sulit. Min syarri ma khalaq, lepas sendiri tadinya. Wa min syarri ghasiqin idza waqab, lepas. Wa min syarri nafathati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. Terus qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Lepas Rasulullah langsung, kata tafsirnya, wa qama ka'annama nasyita min iqalin, maka Rasulullah segera bisa bangkit, ka'annama kaya-kaya nguculi Kanjeng Nabi, min iqalin saking tampar, maka Rasulullah bangkit seperti orang yang terlepas dari satu ikatan. Mau kan utangi angel, untuk bangun saja sulit. Maka ketika ayat itu dibaca, inilah asbab daripada turunnya qul a'udzu birabbil falaq dan qul a'udzu birabbin nas. Jadi sihir itu nyata ada. Bahkan sihir yang paling ganas di Jazirah Arab itu namanya ain, makanya wa min bi'ainin wa dzibaghi, namanya ain. Orang kalau mau mencelakakan orang, dia berpuasa 3 hari 3 malam tanpa makan minum. Lalu setelah itu yang mendatangi tempat yang hendak dia kirim ain dengan membaca mantra-mantra jahiliyah, entah itu memisahkan 2 orang yang saling mencintai, entah itu menutup warung, entah itu membangkrutkan usaha, disebut ain karena membaca mantranya sambil memandang tempat usaha atau tempat yang ia tuju. Makanya ana wong ngadeg nang omah musuhi menteleng kuwi piye diarani ain, mukane naratif min di ainin wa di baghin. Karena sihir yang paling ngeri itu timbul dari pandangan mata, bukan hanya hipnotis. Paham nggih? Diarani sihir ain. Ada ya, sihir itu bersumber dari Allah mata nggih. Nah, terkenanya Rasulullah sihir dari Labid ini bukan menandakan kelemahan Rasulullah, justru ini menandakan basyariahnya, sifat jaiznya Rasulullah. Sebab sifat jaiznya para nabi, wa jaizun fi haqqihim min aradi bighairi naqsin ka khafifil
marudi, dan sifatnya para nabi adalah a'radul basyariyah, terkena seperti manusia yang lainnya. Makan, lapar, sakit, dahaga, nikah, mencintai seorang atau mencintai wanita, kehilangan istri ya beliau sedih, manusia biasa. Wa jaizun fi haqqihim min 'aradi bi ghairi naqsin, tanpa mengurangi derajat martabat kemuliaannya. Ka khafifil maradi, seperti ringannya sakit. Maka sakitnya Rasulullah ketika terkena sihir orang yang hasud, pembesar Yahudi ini kan hasud, kalau Rasulullah pengaruhnya semakin besar, saya bisa kehilangan apa? Pengaruh, maka ia bermain sihir. Dan dia menggunakan media ternyata setelah dibuka di dalam mayang kurma yang berbentuk busur panah ada rontokan rambutnya Rasulullah. Berarti ada pengkhianat di dalamnya ketika Rasulullah potong rambut, makanya sunnah. Dan saya juga seperti itu, bukan berarti saya takut disantet. Kalau saya kalau potong rambutnya saya sapu, entah itu di tukang rambut neng alun-alun, wis paham nyosing cukur mesti disapu resik rambutku, aja campur ke wong, diresiki baru cukur. Nah wis tak wedhe plastik, saya bawa pulang, saya pendem, paham nggih? Pendem we banyu cepet menyatu dengan bumi, disiraya adem ora kaya panas nggih. Tapi motivasi saya bukan karena saya takut disihir, karena saya itba dengan sunnahnya Rasulullah, itba dengan perbuatannya para sahabat seperti Abdullah bin Umar bin Al-Khattab ketika ia memotong kukunya, ia tanam di sambil engkau terima kasih rambut, engkau telah membuatku tampan. Rambut itu kan mahkota, coba gue buta, pede pura. Ojo ngang wis dinggo sebulan dipotong, aduh bongodok dinjot-njot kaya ora ana penghargaane nggih. Inilah Islam. Sampeyan ngergani ora karo rambutmu. Kalau sudah tiada baru apa? Ini rambutku kok rontok. Banyak orang menangisi rambutnya datang ke saya karena efek kemoterapi. Pripun iki Pak, ya kula kudul iki didine kan. Ya si ono ora mau mulyake. Paham nggih? Maka paham konco-konco ngaji tadi Luqman aku cukur gaweke lubang cilian rasa jeruk-jeruk cukup sekilak. Terus ngancan syukur-syukur nek sampean Pak cukur nggih, sampean dalam keadaan wudu, jadi rambutnya lepas, itu tidak memiliki hadas besar maupun hadas kecil. Walaupun tidak mengapa engkau berhadas motong rambut, itu tidak masalah. Tapi setidaknya engkau memberi penghargaan rambutmu sing titik kowe kenteng ora. Ini Islam. Paham nggih? Dan memang media sihir itu bisa menggunakan kuku, bisa menggunakan rambut, bisa menggunakan pakaian yang pernah dipakai. Makanya makruh menjemur pakaian di luar rumah, itu makruh karena bisa menjadi pemicu orang yang hasud. Digunting celana dalammu, didedekke sumbu nggih, dibacake mantra. Saya itu kalau cerita begini ngertinya nyong ahli kok, ya terserah Anda menilai nggih. Saya hanya memberi contoh saja. Didedekke sumbu lampu, paham ndak sumbu lampu? Dicus karo maca saseh telaseh kembange wong mati. Apa biyungmu ora mok tangisi, sira ora weruh ingsun mok tangisi. Misalnya dibacake kok kuwi ping 1000 apa-apa. Waduke bisa gendeng ke tenan sampean nggih. Niku sebuah contoh. Utawa nggo gawe lara ya bisa. Paham nggih?
Niku biasanya wong hasud niku memang ora gentleman, makanya kaya setan mungsuhine tidak tampak. Kadang nang ngarepe mesam-mesem tapi jerone cek dunya kowe. Niku wong-wong apa hasud nggih. Wah, akhirnya semenjak itu Rasulullah setiap mau tidur membaca Falak dan Nas. Makanya orang-orang Islam kalau disantet ditenung sudah tidak perlu mencari sumber di mana dia dipendem. Biasanya santet itu menggunakan buhul-buhul. Bukannya nang Qur'ane qul a'udzu birabbil falaq. Katakan hai Nabi Muhammad, a'udzu birabbil falaq. Aku berlindung dari Tuhannya al-falaq, yakni as-subha, yakni waktu subuh. Min syarri ma khalaq, dari keburukan semua makhluk. Hayawanin mukallaf, hewan sing mukallaf memiliki kesadaran, wa ghairi mukallaf atau hewan yang tidak memiliki kesadaran, kewan ganas atau kewan jinak nggih, wa jamadin atau sesuatu seperti yang keras-keras, kasumen seperti racun, misalnya racun tikus atau racun yang biasa racun sianida, kemudian yang wingi sate racun iki sinampa arsenik nggih. Wa min syarri ghasiqin idza waqab, dan dari kegelapan malam tatkala gelap gulita, al-lail ila idza adlam awil qamar idza ghaba, berlindung dari gelapnya malam ketika gelap gulita atau ketika rembulan tertutup awan, kan bedine gelap nggih. Nah, biasanya sihir tenung santet itu beroperasi menjelang subuh. Karena kadang waktunya diarani sahur nggih. Iso menyihir kowe mau melek kuat podonge krungu wektu sahur sing turu subuhe apa. Nah, kuwi disihir gampang candak. Biasa dia berjalan di waktu apa malam gelap gulita, biasanya merek-mereki waktu apa sahur. Wa min syarrin naffatsat, dan dari keburukan tukang-tukang sihir, ay as-sawahir tanfithu fil uqdi, yang suka meniup-niup bundelan-bundelan. Nah, kerjaan tukang sihir kan tukang sebul, bukan nek wong biye ngarani ki disebulke merono aja dianggap remeh sebulan iki. Tiupan-tiupan min ghairi riqin, tanpa mengeluarkan ludah nggih. Dibacake mantra-mantra. Allahumma zalzil aqdamahum syaddid syamlahum qasir umurahum. Bahasa Arab kuwi Allahumma zalzil aqdamahum, kuyang-kuyangan sikile dira iso mlaku lempeng terdek kaya wong Parkinson nggih. Syaddid syamlahum, cerai-beraikan persatuannya sarana wong sudi karo denen, qasir umurahum, cendekno umure. Misale nggih ora usah ngerti ngene ngaji Syamsul Ma'arif Tibun Nabawi ngerti kok, bukan berarti ngerti iki nang dhewe lakoni kok kuwi nggih. Biasanya tukang-tukang sihir ini tangfuhu fiha, yang suka meniup-niup bundelan-bundelan. Paham nggih? Jadi wa min syarrin naffatsat, dari keburukan tukang-tukang sihir nang ana opo nganggone model wanita, syarrin naffatsat dari wanita-wanita tukang opo sihir, karena padha bae duwe ilmu sihir tapi nek sing duwe wanita itu lebih bahaya. Memang dunia hitam ini dikuasai wanita. Dewi Lanjar, orang Dewa Lanjar. Nyi Roro Kidul Indonesia loh. Nini Pelet, Nyi Blorong, Mak Lamper, Pak Lamper ono ora? Hah? Bukan min syarrin naffatsat, ini mungsuh dukun wadok kuwi luwih ngeri daripada apa dukun lanang nggih. Maka orang yang membaca Falak dan Nas 3 kali ba'dal maghrib, ia terjaga selama 1 malam
bukan ijazah ilmu jaduk, ilmu sakti nggih. Nek Pak salat maghrib maca qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas ping 3. Engko turu apa disuduk iso endo, ora iso mencak apa meneh iso mencak saya. Kan jaga malam nggih, dipethung kowe iso nangke iso refleks didine gerak refleks nggih. Nek refleks iki biasanya di saraf pusat langsung ring sungsum. Tapi nek gerak kompleks berarti di susunan saraf ring utek sik. Ring cerebrum utak besar, ring cerebellum utak kecil, kemudian ring medulla oblongata, ring sungsum baru mengisor ring jantung bergerak nggih. Niku nek gerak kompleks. Tapi nek gerak refleks begitu ana sentuhan langsung ring sungsum tulang belakang netes jantungnya nggerakake saawak kowe iso taro nek sing seneng ilmu bela diri. Jadi sik turu kok disuduk bisa apa? Bisa nangkis tumun-tumun jalan dhewe sing gerakke ya secara hakikat ya Allah sing nglindungi. Dudu jin nggih. Wong dipindah jin niku aslinya ya enggak ada. Aslinya wong turu mlaku dhewe nyemplung olah masjid, mulane dipindah apa? Dipindah jin. Aslinya itu cara ilmu psikologi sleeping walking nggih, tidur berjalan. Memang akeh wong duweni kebiasaan tidur berjalan. Turu dungeng be ono. Paham nggih? Tiru ngomong ya ono tiru turu ngidoni wong be ono. Ini gerak refleks digerakke langsung sumsum tulang apa belakang. Bukannya bentuk utek karo sumsum ki meh padha bembur-bembur kaya bubur nih. Bicara ilmu anatominya seperti itu. Engkau baca ba'da subuh berarti dia muawwidzatain, melindungimu selama 1 hari. Makanya Rasulullah kalau sakit beliau membaca Falaq Nas, ditiupkan ke tangannya, diusapkan ke sekujur tubuhnya. Bila Rasulullah kesulitan maka meminta Aisyah untuk membacakannya. Ini gunane duwe bojo. Bocor tiup ke tangan, telapak tangan diusapke ke sekujur tubuh. Maka tidak perlu dicari sumber sihirnya, diawak. Nek kowe maca qul a'udzu birabbil, tapi kudu mahrame lho, aja nggo praktek dukun cabul sampean lho, ora didine kok kowe. Qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Damoke ning tangan diusapke sak awake, andekan nang pendeman ki ana pendeman karo pemahamono santet ki ya wis ajur barange si ana apa ora ana apa kekuatane. Ora kaya Rasulullah ngongkon Ammar bin Yasir kon nguras apa sumur Darwan nggih niku mukjizat nggih. Dan sakitnya Rasulullah ini sakit lahiriah saja karena orang yang kena sihir biasanya logikanya juga rusak. Mimpi buruk, kemudian dia mengalami kelainan cara berpikir, kadang depresi. Rasulullah tidak seperti itu. Walau dia terkena sihir, ruhaniyahnya tidak apa-apa. Nek sampean kan urusan ndak sihir wis depresi. Ojo meneh ke apa? Candia nggih. Nah, Rasulullah ini yang kena hanya mulai karena sebagai sabab rahmat li ummatihi untuk umatnya. Jadi sampean ora perlu di apa? Sihir. Saya ini percaya ada sihir, tapi nggak percaya nih sihir bisa memberi madarat. Maka saya pernah masa muda saya ini cari info mana dukun santet yang hebat. Lalu teman saya bilang itu tukang santet. Saya sowan ke rumahnya, katanya suruh maharnya rokok Cisamsu, kembang telon, uang 5.000. Langsung ngambil panik kalau aku takut. Ya saikhlasmu nang atiku, pinter dukune iki nyurung ikhlas piye wis candhak Samsu karo duit pira 5.000. Wis parah demi sebuah eksperimen. Ya wong antropolog, wong peneliti memang kudu wani kok. Dan terserah nanti orang memberi label kita ini apa. Kalau tahu krungu ora wong antropologi Amerika teliti kehidupan suku Asmat di Papua lalu dia nikah dengan kepala sukunya. Padahal bujune kepala sukunya wis 12 apa wis 7.
Ayu wonge padahal dan tidak ada yang mengira dia seorang dokter peneliti. Dia terjun langsung sampai di bujune sisan selama 14 atau 15 tahun dan menjadi 9 buku dalam bidang antropologi. Antropologi itu apa wis pokoke kau cetaking ketawan nggih. Wong Perancis neliti nang daerah Gemolong Seragen itu hidup di Seragen selama 14 tahun dan dia bisa menyusun 6 buku orang Prancis, bahkan sampai bisa menulis Hanacaraka, sampai pinter maca Hanacaraka, dan tidak ada yang mengira dia seorang peneliti. Ya dikira tukang tani biasa, pakaiannya ya kumuh, biasa ikut macul, ikut mancing. Tidak ada yang mengira kalau dia seorang guru besar ilmu antropologi di Perancis. Biasa sing petindang-petinding ilmu sepiro sarjana nembe lulus sarjana sing wis top-top guyang-guyu tok apa dokter anyaran yang nggawa stetoskop terus nek kata apa dokter nggih wis pinter tambah kaya ora ngerti kae iki kuwi kok cewek kuwi nganti wani awake dhewe dikorbanke demi mengerti bagaimana kehidupan pedalaman Papua dan dia selamat karena dia statusnya adalah istri. Akhirnya dia setelah 15 tahun disertasi penelitiannya jadi 15 tahun ya. Tapi kan wis pengalaman ya ora duwe anak wong sekedar Pak teliti otok. Akhirnya kepala sukune depresi ditinggal bojo apa Amerika. Nah iki wis bali ditinggal dong penelitiannya wis apa wis rampung. Kadang saya pun dulu seperti itu. Memang saya datangi tempat-tempat amat pesugihan tempat termasuk lah itu lalu saya sowan bawa rokok Cisamsu uang 5.000 taruh di plastik terus ora usah diwekehke simbahe ana wadai kelentunge dhewe kurang ajar nang ora wis tak lebokke. Enten apa Mas? Saya itu cinta sama cewek ya. Namanya siapa? Namanya Indah. Terus tapi ada yang nyaingi saya, tolong Mbah, sampean bubarke apa ora bubar juga loro apa mati bayare pira? Larane sapa? Taufikur Rahman Nabil Danwa. Kan nyong dhewe. Lah sampean arane sapa Mas? Aku arane Budi, Mbah. Ayo ngono. Baik kebyang. Wis ki tapi kembang mau didelake ngondalan sing diliwati Taufikur Rahman Nabil Danwa wis mek dikembang ambien bara kembang ambien iki berarti apa lumpuh mau sing nggo kembang nyong tak delake nang ganggu dhewe tak liwati dhewe pokoke nek nanti malam saya ini tiba-tiba mutah getih lumpuh aku pak teko rengon dukune mbah kok aku sing lara iki priye nek dukune kondok masuk angin Mas berarti dukune rati. Nek dukune ngomong, Mas, kok santet tuh mungkin ngono sampai saya akan mengangkat dia sebagai guru saya. Tak titik ke guruku apa nopo panut aku. Wis tak nagari kok. Ora nang Pak Jarel musihir sisan sing dilihat apa. Sepino orang dina telung dina kok adem ora wetengku kok ora ono kletik ora ono kletuk. Nah, parah wis rugi. Dan banyak pengalaman yang karo konco terus karo konco undip iki luwih top iki tope priyo tope iki ngundange nyibloro misale koncoku tak kono sandiwara nyantet aku nih bocah mahasiswa ekonomi undip dia sowan bang sengite karo aku paham nggih. Lambuh dukune iki wis entuk mahar wis entuk duit untuk terus. Nah niku lucu kisah lucu nek teman-teman dukune ku nangis. Cari koncoku napa Mbah? Aku rawani Mas nek kon garap tapi karo menabil dan wala aku nembe dikabari Nyi Roro Kidul nek sembarangan karo tapi karo menabil dan awas kowe
berarti tahu kurang dan lagi anak lanange ngiroro gitu Mas. Jadi aku ora wani cara nang atiku dukun ngarang wis entuk duit tak apa. Wis ora. Dan pengalaman masa muda ki asli. Sampeyan Pak lurus saiki ya monggo. Sing penting imane kuat, tauhide apa? Kuat. Nek sik gampang goncang ora usah guyon-guyon kok kuwi. Paham nggih? Ayo bahkan pernah saya mendatangi orang wong isi urip kanca ngaji diarani wong pinter. Jarene wong pinter mertuane lara sing nyantet jare mantune berarti koncoku. Setelah saya sebar intelijen ketemu dukunnya perempuan, saya datangi naik motor, naik mobil ya kuwi karo konco. Apa benar Mbah kamu mengatakan bahwa mertuanya dia ini sakit gara-gara disantet ini? Tak terangnya orang Mas, ya pun demi Allah demi Rasulullah itu nge dikowe yakin kok kuwi iki Mas sing cerita mertuamu dhewe. Mbah kula sowan mriki sakit kok katoke ra bloko disantet karo mantune kula nyuwun tangga. Wis selesai kok kuwi Mas, aku rak ngomong sampean sing nyantet. Kok aja mencela-mencela jare mertuaku aku sing nyantet kok megat bojoku. Jare sampean saiki sing ngondho mertuaku. Wedi kabeh janji sampean terus kaya kuwi ngomongnya tak turukke nang kantor polisi. Kuwi aku Mas ngapurane mertuane sampean ora bener pancen Mas ngadu juga aku. Aku jawabane dukune ngene ngadu apa? Dumba wong sowan dhewe cerita dhewe nyang suman ngai tombo tok ngene aku sing kondo sampean. Dadi sing darani sampean Mas yo terus sampean apa? Aku ora ngarani Mas Yapin. Yo pengalaman apa? Lucu-lucu, makanya aku ora percaya. Sihir itu ada, tapi saya yakin sihir itu tidak bisa memberi apa madarat apapun. Gawe warung koyo tutup lah gawe. Walaupun sampean sandak kowe karang sampean megah ngaji salah dhewe. Paham nggih? Nek ngaji temenan insyaallah dengan paham kul a'udzu birabbil falaq kul a'udzu birabbin nas sampean apa selamat nggih. Dadi krasa warape nek nyong sandak serangan kok wis rasa diluru. Ojo ping 3 damokke nang tangan dusapke saawak sing bisa. Kan ono sing ora bisa, misale apa sing ora iso pengen daerah ngendimu. Nek sik waras ya bisa geger, ora iso ya jawajake bojone sing sebelah mburi ora iso kena nek Kanjeng Nabi nek sik iso menjangkau beliau baca sendiri nek loro ning ngusap mburi angel ya Aisyah kono mbok macake kebiasaan Rasulullah nek sakit. Walaupun bukan sakit dari sihir utawa apa santet nggih. Dan sihir itu sudah ada ribuan tahun, bahkan Nabi sing ngadepi penyihir besar ya Nabiullah Musa alaihi salam. Baik itu di Jawa, baik itu di Afrika, baik itu di Saudi, tapi sakitnya Rasulullah secara lahiriah. Orang biasa kena sihir model gitu pikirannya rusak. Paham nggih? Ono depresi, sindrom, halusinasi. Ruhaniah nek sampean cok melu apa cantik turu ya sering mimpi apa buruk. Rasulullah yang sakit hanya lahiriahnya saja, enteng bagi Rasulullah. Jadi bukan menandakan kelemahannya Rasulullah. Nek sampean sandak sihir yo cok zahiran wa batinan, cok sengit gurune barang, cok nyengiti wong sak kampung nggih. Cara kasare sikise cok melu apa? Melu rusak nggih. Tapi Rasulullah enggak, akal sehatnya tetap berfungsi. Sampeyan akal sehatnya cok ora apa? Ora fungsi nggih. Lembur-lembur mangke ngarani apa? Tanggane salah satu ruqyah nek zaman canggih saiki nggih. Salah satu metode menghilangkan sihir dari dalam diri sendiri. Qul a'udzu birabbil falaq. Kadang kamu luwih yakin karo hisib-hisib ya bukan berarti hisib ini saya menafikan. Hisib itu kan yang menyusun para wali. Nah ini kan di Rasulullah nih dibaca ba'dal maghrib
3 kali menjaga semalam, dibaca ba'da subuh 3 kali menjaga sehari dari keburukan apapun, maka disebut muawwidzatain. Paham ya? Dan ternyata di dalam muawwidzatain itu ada satu ayat perlindungan min syarri hasidin idza hasad. Syarri itu artinya buruk, maka cukuplah ayat ini menjadi pengetahuan buruknya orang-orang yang hasud. Maka hendaklah engkau jangan jadi orang buruk nggih. Karena di dunia ini nek ora hasid ya mahsud. Nek engkau tidak menjadi orang yang hasud, ya engkau yang dihasuti. Milih ndi? Hah? Sampean dihasuti karo dadi wong hasud milih pundi? Sampean panggilannya sapa? Hah? Paen ndi? Milih ndi? Terus milih apa? Temenan pula. Kalau dihasutin apa nggak usah karo nyong misalnya. Ya kudu seneng no. Tapi menikmati pemberian Allah. Nyong kok ora dadi wong sing hasud. Alhamdulillah aku kok apa? Hasuti, sebab hasud ki wis min syarri hasidin. Syarr ki nanti Gusti Allah fi qadha Allah bahkan setara keburukannya karena orang hasud ini akan menggunakan berbagai cara. Dan 89% orang hasud pasti akan menggunakan cara halus. Cara halus jangan dimaknani santet tenung saja, kadang malah ngapiin dhewe. Inji Pak Warmat, inji Jebuno Pak Obo menggunting dalam lipatan. Wong hasud ki jarang sing wani terang-terangan. Paham nggih? Pano atau ya apik setia Jebuno wong hasud ke. Makanya satu dalil itu wa min syarri hasidin idza hasad, dan dari keburukan orang-orang yang hasud idza hasada tatkalane drengki jare wong wetan nggih. Ae yakni idza hasada ku azhar nglahirake hasadahu ing hasute wong jare tafsir Jalalain. Wa amila bi muqtadah lan nuli nglakoni wong sing hasud bi muqtadah kelawan patrapane hasud kalabid al-madhkur seperti kelakuane labid yang telah diceritakan tadi minal Yahudi dari golongan orang Yahudi al-hasidina kang padha hasud kabeh lin Nabi sallallahu alaihi wasallam maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Paham nggih? Ini disebut berulang-ulang. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab. Syarri ping 2 kuwi. Syarr pertama syarri ma khalaq, syarr kedua ghasiqin idza waqab, syarr ketiga syarrin nafasati fil 'uqad, syarr keempat hasidin idza hasad. Terus Allah nepor wong hasud niku cok rai gedhek, cok wani nang ngarepe dhewe apa ngawula nggih. Maka kaifiyah Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas sebagai muawwidzatain, sebagai dua pelindung nggih. Seperti ijazah dari guru-guruku, maka aku ijazahkan baik yang mendengar langsung maupun tidak langsung, silahkan kalau mau diamalkan ajastukum ya. Es kowe aja dadi wong hasud. Nah, dihasuti monggo, sing penting selamat. Paham nggih? Nang kene kan aja muni diadohke wong sing hasud. Wong hasud iki kullu ni'matin mahsud, segenap kenikmatan itu mesti dihasuti. Pati-pati kita itu ada yang hasud, berarti dia itu memandang kita lebih nikmat dari dirinya. Makanya umumnya saya minta dijauhkan dari hasud, keliru. Mintanya a'udzu berlindung min syarri hasidin idza hasad, yakni selamatkan aku ya Allah, jagalah aku dari orang-orang yang hasud. Maka saya sering ngomong hasud salah saya, sihirlah saya, santetlah saya, tapi saya berlindung kepada
Allah Subhanahu wa taala. Sebab warung sepi kok Pak disandat mek tutup mungkin ora. Apa sepi ra payu. Katok sing dodol kok rame ya mulai diwacake. Duwe ora ilmune duwe aku. Paham nggih? Sihir itu terserah. Walaupun yang dibaca Al-Qur'an tujuannya Allah ya sihir. Tabiat tapi ra nganggo bismillah. Iki ijazah di simbah-simbahku. Tabat ya bilah biwat tabik ma'aruna maluhu diwaca ping 11 nggih damoke nang uyah sembioke nang warung. Wong dandang loro warung, weruhe tutup terus. Bisakah seperti itu? Ya bisa. Wong hasud niki kadang ya merasuk ring hati kakak kita, adik kita, saudara kita, tetangga kita. Yang penting kita minta perlindungan. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Maka dari satu ayat saja engkau sudah tahu bagaimana orang hasud ini di hadapan Allah Subhanahu wa taala, yaitu orang-orang syar, orang-orang yang buruk nggih. Bahkan Rasulullah jare nang kitabe Nasihat Diniyah annallahu ta'ala amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil isti'adzah min syarril hasid kama amarahu bil isti'adzah min syarri syaitan. Rasulullah diperintah berlindung dari orang-orang yang hasud seperti beliau diperintah berlindung dari keburukan setan. Makanya wong hasud niki padha kaya apa setan, karena pasti akan menggunakan cara-cara yang halus nggih. Paham? Biasanya nganggo tali-tali kok biasa utawa loro pring, pring punggung loro, kuwi banyu ana sing tek gendul. Gendul diwe mreca, diwe uyah, terus diwe lombok ya mesti pedes apa. Warna-warna ilmu sihir, ana sing nganggo manuk. Empret nggih, ditaleni tek tenang diwacake. Wis diculke mangke wong stres, plonga-plongo, kelalenan nggih. Nek sahabat mboten kelalenan dhewe saya. Niku sebuah apa? Contoh. Biasanya senengin damu-damu mudane wa min syarrin nafatsati fil 'uqad, dan dari keburukan tukang-tukang sihir yang suka meniup apa buhul-buhul, seneng nyebuli fufu. Jadi sebulan gitu sih. Kiai yo nek nambani nganggo nyebul, wali yo nganggo nyebul, Kanjeng Nabi yo nganggo nyebul, tukang sihir yo cok nganggone apa sebul-sebulan. Makanya biasanya menggunakan media yang dekat dengan orang tersebut. Makanya ono ujug-ujug celana dalam wilang sono sing demen kowe saya Pak dipun nggih. Niki sebuah apa? Contoh saja. Terkadang ketika ketahuan ya etok-etok ora arti otok. Dan saya sering menangi kok kuwi. Nek suwene ya etok-etok ora arti karang wis ndeblek nggih. Paling ya isin kok. Dan aslinya kata Rasulullah, umatku ora penting mencari siapa tukang sihirnya, mana barang yang disihirkan. Nek kira awake candak sihir, Qul a'udzu birabbil falaq karo nas ping 3. Damoke tangan dusape sak apa saawake. Iku Rasulullah langsung sehat nggih, ora usah kaya Kanjeng Nabi ngongkon sahabat sapa mau Ammar bin Yasir kon cukup we mau pendemane we mau. Dan terkena sihirnya Rasulullah sebuah kemuliaan, menunjukkan sifat jaiznya beliau sebagai seorang rasul
dan yang terkena hanya secara lahiriah saja. Beliau tidak bisa berjalan dalam waktu semalam nggih ngutangi angel mulai bar salat isya awake tenggerges kok ora penak. Malaikat loro tilik dungeng Kanjeng Nabi ngrungokke dungengane. Esuke sebelum matahari terbit subuhnya ayo bar salat subuh Kanjeng Nabi wis waras. Ini ora diuculi angele Rasulullah gimana ini cara melepaskan buhul-buhul ikatannya itu satu ayat melepas satu apa ikatan, maka terdiri dari 11 ayat nggih. Qul a'udzu birabbil falaq pirang ayat? 5 ayat. Qul a'udzu birabbin nas 1 ayat. 6 apa? 6 ayat. Paham nggih? 6 dan 5 11. Nah, sampean ora usah nek cara di film kayak mono berarti nek sampean nusuk nyangkat sampean. Tapi sampean nyangkat sampean iki pernah sapa? Biasanya sing disantet tenung ku wong duwe kelebihan. Kenteng mek wong weruh ora seneng. Ayu puo merah payu apa? Rapi umpama warung mek katok tutup usahane rame mek bangkrut. Bisa ilmu-ilmu seperti apa? Seperti itu. Walaupun hakikate kabeh ya Allah Subhanahu wa taala, tapi sihir santet tenung memang ada. Cuman dia ora usah mikir cara ngilang santet nang awakmu dhewe kok kuwi. Bacake Muawiyatan damoke tangan dosa wis awak blas wis. Andaikan di film ke mono nek kono ono pendeman ya pendemane dibuluk dhuwur biasa. Bisa usah repot-repot luru sing repot mek sahabat Ammar bin Yasir sama nasen tapi nek kowe kurang suwur nggih. Akhirnya cok ngapusi burung siap titi wong pinter nangling gawe pendeman mori bodol dhewe dipendem dhewe nek cukup dhewe pendemane padahal pendemane dhewe kaya ana ustad disowani wong jare ana babi ngepet. Sangka pusinge kakan wong curhat kok ora kecekel tuku babi dhewe cekel dhewe kayak berita dhewe saiki cekel polisi dhewe. Biarane urung siap titi wong pinter, urung siap titi ulama, urung siap nampa curhate wong. Wong curhate wong kok gak di pilani nggih ana pambilane wong ya. Tugas dhewe kan ora kok kuwi. Paham ya? Pak Yai kayak gitu utang ngawuran nyaur-nyaur yang pambilane ngesuk ditata bareng kok eno dadine debt collector ya. Wis tak bedo carane nagih kowe iki carane cair piye cok ana sing ora ngogeli aku ya ana sing ngogeli alhamdulillah Pak Yai nemu duit ki sampean tak wehi yo ya matur nuwun ya ana sing wis sahur rumpun sentek duit. Biarane rung siap dadi wong pinter bukan berarti mangkat nagih iki berarti salah, sing salah mengko carane. Paham nggih? Niku sebuah contoh. Jadi ora usah sampean repot-repot kaya Kanjeng Nabi luru apa pendeman nggih dari orang yang hasud yaitu Lubait al-Asam al-Yahudi atau Labid al-Yahudi. Yahudi niku mayan jimate raja juga. Setiap lingo, dinyo, timbung dan nggo keselamatan. Yahudi itu juga seneng jimat-jimat. Islam ya ono sing seneng apa? Jimat-jimat. Hindu Buddha kan ono sing seneng apa? Azimat-azimat. Dan sihir santet tenung itu memang sudah ada sejak ribuan tahun yang lalu nggih, zaman Nabi Musa, zaman Nabi Sulaiman, zaman Wali Songo, zaman tanah Jawa, Majapahit, bahkan nang Majapahit penyihir dihukum mati. Nek konangan dia melakukan sihir nang negara Kertagama undang-undang Majapahit, pidanane dihukum apa mati. Maka untuk membunuh orang pada zaman Majapahit sangat mudah. Karek ngarani kayak nyantet aku akeh sing nyekseni ana buktine hukum mati. Makanya ketika pidana Indonesia yang baru akan memasukkan pasal santet itu sekali kalau kerajaan apa Majapahit, walaupun banyak ditertawakan oleh para ahli hukum karena pembuktiannya sulit. Wong barang ora apa
ora katok. Makanya berlindung dari hasud seperti berlindung dari setan. Kalau setan itu nggak tampak setannya, tetapi kalau hasud ini nggak tampak dia cara memusuhi kita. Kadang tampak lahiriae apik nggih. Makanya untuk melindungi diri kita Pak turu diwaca nek sungkan ya mau subuh ping 3 maghrib ping 3 Pak maghrib diwaca ngene kowe diantem wong kok iso nangkes ya artinya orang basir ini juga pencak iso padahal nang pencak silat ora tau dilatihan gelut karo turu apa barokah maca apa muawidatan dilalah Pak disuduk apa tangi nggih niku nek diwaca bar maghrib berarti nglindungi apa sunyi nek waca bar subuh melindungi apa satu hari. Paham nggih ketika awakmu greges ra penak kok penasaran caca begitu diusapi langsung biar waras ya sampean kena curiga sihir cok iki tapi aku ora peduli yang penting sihire wis hancur diusapi kok sing utuh teng greges berarti masuk apa masuk angin. Cara pendeteksi ini gampang nggih. Kul a'udzu birabbil falaq, kul a'udzu birabbin nas ping pira? Ping 3 jamak diusapi awak kabeh. Susri penake ya. Ketarung disihir utawa ora susah mikir sing nyihir sapa sihir lah saya. Yang penting saya selamat. Santetlah saya. Yang penting saya selamat. Habib Ali nang negara Bali guru kita. Niku sampai dianggap titisan dewa asale diserang leak, diserang santet wong-wong Bali niku mubeng ora nang dhuwur kampunge negara Lalen nang disone arane nggih Loloan arane daerah Loloan Bali niku Habib Ali negara sampai saiki wong Hindu Buddha ngormati apa arane leak apa mubeng ora nang Loloan sehingga dianggap punya kekuatan gaib padahal ya ora. Yang penting wong tidak melu Rasulullah ya selamat paham nggih ora usah sing aneh-aneh. Laupun orang lain ngarani aneh ya terserah. Paham nggih? Jadi media yang dulu dipakai labid hasud kepada Rasulullah adalah apa? Rambutnya Rasulullah. Nah, terkadang sandat sihir itu menggunakan rambutnya atau tanah rumahnya atau pakaian yang pernah dipakai atau kupune. Paham nggih? Tapi makanya ayat ini disebut muawwidzat dan Rasulullah kena sihir itu rahmat li ummatihi kasih sayang karo umate sing gelem ngamalke insyaallah ora canda Allah sihir nggih dan saya wis eksperimen lebih dari 2 kali nyatakne yo ndika ora ono kaiki yo mbok dibune ngapusi orang garap yo nggih niku sebuah apa contoh saja paham nggih ini hasud berarti Allah ini padha kaya apa setan nggih padha bae ora apa ora katoke padha bae apa haluse sehingga diperintah Rasulullah berlindung dari orang hasud kama amarohu bil isti'adzah min syarri syaitan seperti Rasulullah diperintah berlindung dari a'udzubillahi minasyaitonir rajim ngarepe wong hasud a'udzu aku minta selamat bukannya sampai memilih menjadi orang hasud apa orang yang dihasuti sir sir nah sudah nek dihasuti wong alhamdulillah bro sesuai keinginanmu bro nang wong gersah yang penting selamat lebih dari 10 orang mungkin hasud karo aku yang selamat ra iki ora masalah I don't care nggih emang gua apa pikirin nggih paham karena urip nang donya nek ora hasud ya diopo hasud dan mau hasud kuwi mesti godho mrono godho mrene nang ngarepe apik nang burine ya ngredo nggih dengan cara-cara halus politik strateginya pasti dengan cara apa gerilya halus entah itu halus secara sihir santet atau halus secara bersikapnya maka hasad karo syaiton iki padha bae makanya Al-Qur'ane diperintah Rasulullah juga diperintah berlindung min syarri hasidin idza
hasad dan dari keburukan orang-orang hasud tatkala menampakkan kehasutannya seperti hasudnya pembesar Yahudi yaitu Labid ya. Labid Yahudi kan ambak diarani Labid ya ora apa-apa. Sahabat aran Labid ya ono nama iki sing membunuh Sayyidina Ali bi Abdurrahman nggih. Terus nek ana warane Abdurrahman berarti Allah ya ora paham nggih. Ono wong arane Muhammad tapi ngrusak agama Islam ya ono. Bukan berarti nang nama nggih. Anamu darani Labid ya ora apa-apa. Wong Labid sahabat ya ono. Labid ya sejibne nek Labid nggih. Paham nggih? Jadi cukuplah menjadi kepahaman tercelanya hasud, buruknya hasud dengan mengerti bahwa Allah diperintah berlindung dari orang hasud seperti berlindung dari setan asale podo-podo aluse. Sing hati-hati makane nggih seperti diterangkan wa min syarri hasidin idza hasad. Kemudian dalilnya apalagi kalau kita ini disuruh menjauhi hasud atau berlindung dari hasud atau jangan berlaku hasud karena hasud ini adalah minal muhlikat sesuatu yang merusak diri sendiri. Jadi orang hasud itu sebenarnya menghancurkan dirinya sendiri. Jadi siapa nojo kuatir orang yang hasud itu sebenarnya dia telah menuju kehancurannya sendiri tanpa ia terasa. Delok ke baik ora jungkel dhewe. Paham ya? Karena orang hasud ini disebut syar atau jelek buruk di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ya alhamdulillah Kanjeng Nabi dadi wong sing dihasuti. Kok Kanjeng Nabi hasud karo Labid ya ora. Paham ya? Makanya cukuplah diketahui keburukan orang hasud sampai disebut Allah wa min syarri hasidin idza hasad. Selanjutnya bagaimana tentang hasud lebih lengkapnya ini baru muqaddimah pembukaan, insyaallah pertemuan berikutnya wallahu a'lamu bishawab.